Ullumikkut nunatsinniit avannammut sanilitsinnit aallakaatitassiat 25-issaat aallartippoq, isiginnaarluarisi. Kalaallit Nunaanniit Nuummi Nuuk Nordisk Festivaleqarnera takusaqarfigissavarput. Islandimilu toqumut pillaasarneq kingulleq pisimavoq Vatnsdalshollarimi ukioq 1830-mi. Innuttaasut katersugaasivii marluk takusassiaqarput pillaasarnermut tunngasunit 1900-kkunneersunik. Naasorissaasut Linda Brækkerimi Berufsorderimeersut alakkarterpagut. Saniatigut unnuisarfiuteqarput atortorissaaruteqarlutillu. Tuttunniartartut tuttunniareeraangamik kingorna iggasersorlutik tuttutaminnik nerisinnaaniassammata. Ukiassaq oktoberip qiteqqunnerani Nuummi innuttaasut kulturikkut misigisaqartitaavissorput. Tassa pingajussaaneertumik festivali atilik Nuuk Nordisk Kulturfestival ingerlanneqarmat. Aluukkut tamassi, uummammik pisumik Nuummut tikilluangaaritsi. Tassa kulturikkut pikialaartitsineq aallartipparput ingerlaaqatigiinnermik nipilersornermi atuarfimmi nipilersortartuaqanut uummammik pisumik qujanarujorujussuaq, nuanneqaaq, qiimmaallannaqaaq. Tassa nunat avannarliit eqqumiitsuliortui, nunatsinni eqqumiitsuliortut, nunani allaninngaanniit aamma eqqumiitsuliortut tikeraarsarsimavagut sapaatip akunnersua kulturikkut paarlaasseqatigiinneq ingerlasussaq taava massakkut aallartippoq. Ullorpassuit ulapputtoqarsimavoq, ullorpassuit soorlu juullup tungaanut kisitsisimavunga ullumikkut aallartinnissatsinnut. Kulturiliornermik suliaqartut uummammik pisumik qujanarujorujussuaq, ilissi anersaakkut inuunerput immersortarparsi nuannernerulersumik aamma inuuneqalertilluta, ilaannikkut apeqqusiisarpusi pissutsinik, ilaannikkut eqqarsalersitsisarpusi tamatigullu kisianni misigisat assigiinngitsut uagutsinnut apuuttarassigit, qujanarujorujussuaq. Pisooq nunarput assut taavalu aamma pikialaartitsinermi nukik ilissi pigisarsi qularinngivippara suli annerulissammat, ulluni ukunani suleqatissarpassuaqarassi uagut aamma qilanaarluta isiginnaariartarumaarluta. Nuuk Nordisk startede tilbage i 2014. Der var en praktikant i Kommuneqarfik Sermersooqs kulturafdeling og i, hvad hedder det, og en praktikant i NABA, som fandt sammen og sammen sådan udviklede ideen om en nordisk kulturfestival for alle i Nuuk. Og så fandt man ud af, at det kunne man faktisk godt tænke sig at gøre, og samle alt fra musik til teater og billedkunst og udstillinger og klovne og ildshows og alt muligt vildt i en uge i Nuuk. Og man lavede så den første Nuuk Nordisk i 2015 i oktober i Nuuk. Så blev den festival overstået, og, hvad hedder det, ejerne af Kommuneqarfik Sermersooq og Napa satte sig så sammen igen og tænkte, det gik da egentlig rimelig godt, det der. Det var egentlig ret sjovt. Skal vi ikke gøre det igen? Jo, det synes de bestemt, man skulle. Og så blev jeg og, hvad hedder det, en anden, vi startede, vi var to projektledere, som begyndte i september 2016, simpelthen med at søge penge og udvikle på konceptet til den næste festival. Det vi gjorde, det var, at vi tog sådan alle de gode idéer, alle de gode erfaringer fra 2015, og så skruede vi sådan lidt op på volumen, og skruede lidt op på ambitionerne, og tænkte, nu gør vi det endnu vildere. Og det, ja, det var det, der så blev til Nuuk Nordisk 2017. Vi havde en hel uge, 6 dage, fyldt med program, fra morgen til aften nærmest, med workshops på skoler med nordiske kunstnere og teaterstykker på både Nunatta Isiginnaartut Isigisarfia og i Katuaq, og koncerter over hele byen og udstillinger og alt muligt vildt. Islandimi toqumut pillaaneq kingullerpaaq Húnnaþingimi Vatnsdalshállarimi pivoq januaarip 12-anni 1830-mi. Taamanikkut illukastaatimi illumi sulisoq Agnes Magnúsdóttir Kaldadalimiillu naasorissaasup ernera Friðrik Sigurðsson toqunneqarput. Angutinik marlunnik Illukastaatimi naasorissaasumik Nathan Ketilssonimik Kaataskaatiamiillu Petur Jónsson inuernerminnut toqumut pillarneqarput. Skútafjørðurimi Hunavatnssýslumi katersugaasivimmi 1800-kkunni eqqartuussinermut tunngasut saqqummersinneqarput. Saqqummersitanilu pingaarnerit ilagaat Agnes Magnúsdóttirip attataasai. Oqaatigineqarporlu saarngi nunamut pilluaqqusamut nuunniarlugit assaanermi ilanngullugit nassaarineqarsimasut. Naak Agnes pillugu suliaq Islandimi ilisimaneqaraluartoq nunap avataani ilisimaneqartorsuunngilaq. Australiamiup atuakkiortup Hannap Kentip atuakkiornissaata tungaanut. Ukiualuit matumassiornagut suli Londonimi najugaqarpunga. Tusagassiuutit ilaanni atuarpara saqqummersitsisarfiit akornanni atuakkanik saqqummersitsisarneq pillugu aalassassimaartoqartoq. Tamannalu Islandimi eqqartuussisimanermik aallaaveqarluni. Íslensku sakamáli. Og svo svona las ég þetta. Suna pineqarnersoq paasinialerpara, paasivaralu atuagaq Norðurstjörn saammaanneq pineqartoq, taannalu tunngavigalugu ilaatigut Hollywoodimi filmiliortoqalersaartoq. Tamannalu tunngavigalugu Islandimi takornarialerisut maalerfigaakka, tamatuminnga paasitillugit oqaluttuarisaanermut tunngasut soqutigineqarnerulernissaat ilimagalugu ilaalu ilanngullugit. Piareersaqqullugit kaammattorpakka. Sögustöðum og eitthvað svoleiðis og kannski ættu menn að huga að því að vera undirbúnir fyrir áhugann. Svo Kingorna maani silassitua Islandimi pisortanngorpunga, peqatigiiffimmilu siulersuisunngorlunga. Taamaalillunga nammineq suliniutigilerpara. Aallaqqaammut nunap immikkoortuani takornarialerisut attavigaakka. Oqaluttuarisaanermilu pisimasut pingaarnerit pillugit quppersagaliorpugut nuna asseqartumik. Taamaalillutalu suleriaqqinnissamut tunngavissaqalerpugut. Bækling með helstu sögustöðum þessara mála í sameiningu og sem er svona í rauninni grunnforsenda fyrir því að það sé hægt að gera eitthvað úr hlutunum, er að þetta sé sett upp á svona kort fyrir þá sem að þekkja málin ekki neitt. Og svo er reyndar annað verkefni. Allamik aamma suliniuteqalerpugut maani pisimasut pillugit sysselmandip allakkiai tunngavigalugit isiginnaagassiornissamik. Er til frá eigin hendi sýslumanns á þessum tíma. Það er önnur saga, við förum betur yfir það þegar kemur að því. Blóðhlaupin augu, slemur vitum hennar lagði. það sem að kannski var að opna núna um daginn, það sem er nýjast í þessu. Soqarnersoq misissuiuartuugama ungasinngitsukkut ammarneqartoq tassaavoq nunap immikkoortuani katersugaasivimmi pisortap oqaluttuummanga maanna katersugaassivimmi takutitassaqalersoq, attataasannguit nassaarineqarsimasut, tassalu Agnesip toqutaanermini atugarisimasai katersugaasivimmiilersullu. Grafnar með henni og hún væntanlega verið með þá þegar hún var tekin af lífi, væru til á safninu. En vandamálið var Ajornartorsiutaasorli tassaasoq nalituujummata isumannaatsimik takutinnissaannut akissaqartoqanngimmat. Tamannalu soorunami ajorpoq. Oqaluttuarisaanermi taamanikkumut takussutissatuaq toqqortaasariaqarluni. Að þessi eini hlutur, því að nú eru, sko, auðvitað öxin og höggstokkurinn á Þjóðminjasafninu. Þessi eini hlutur sem er til í heimabyggð sögunnar, eini áþreifanlegi hlutur, þannig séð, sem að eru minjar um þessa atburði, að hann væri bara einhvers staðar í geymslu. Katersugaasivimmi sulisut takuniasoqaraangat inussiarnisaarlutik takutittarpaat. Takornariaqartitsinermut ataatsimiititaliamut arlaatigut iliuuseqarnissarput siunnersuutigaara. Aningaasaatigut atorlugit taakkunnguit saqqummersinneqartariaqartut toqqortaaginnarnissaammi atorsinnaanngimmat. Í það að koma þessum pínulitlu hlutum, þeir eru ekki stórir, í sýningu. Að það væri ómögulegt að þetta væri svona baksviðs einhvers staðar. Og það er skemmst frá því að segja. Siulersuisut isumaqatigaannga taakkumi soqutiginarnerpaajupput, saqqummersinneqarsinnaanissaannullu aningaasaliivugut. Katersugaasiviup suliassaq tiguaa saqqummersitassanillu allanik ilallugu. Maannalu Hønavassutslumi eqqartuussinermut tunngasut saqqummersinneqarput. Útfærslan er betra að tala við þau sem að unnu það, því að ég, svo sem á þeim tímapunkti er málið komið úr okkar höndum. En þau útfærðu þetta enn frekar og bæta við tveimur öðrum sakamálum í þessa sýningu sem að nú er komin upp, sem eru þá sakamál í Húnavatnssýslu, og þetta mál og þessar myllur, þessir litlu hlutir, eru þar. Sunami taava peqqutigalugu Agnesimut suliaq taama nuannarineqartigisoq? Ég held að auðvitað eru tveir. Isumaqarpunga marluk peqqutaasut, siullermik suliaq taanna Islandimi soqutigineqartuarsimavoq. Aappaattullu Hanna Kentip atuakkiorneratigut nunarsuarmi soqutigineqarnera annertusiartorsimalluni. Með þessari bók hennar Hönnu Kent, þá hefur þessi áhugi orðið stigvaxandi um allan heim. Ég meina, það er búið að, ég treysti mér ekki að segja nákvæmlega. Atuagaq oqaatsinut 30-qqooqqaanut nutserneqarsimavoq. Taakkunanngalu tallimat maani tuniniarneqarput. Tunngaviusumik suliassaq naammassineqareermat. Tassalu quppersagaq saqqummersitsinerlu taava arlaatigut tunisassiortoqarsinnaalerpoq. Soorlu bussit assigiinngitsunit marlunneersut maanngartalersimallutik. Allaat hiisterluni maanngartoqarsinnaalluni. Taamaalilluni oqaluttuarisaanermut tunngasut hiisterluni takuniarneqarsinnaallutik. Australiamiullu namminneq soqutiginnittupilussuupput. Nunarsuarmi tamarmi soqutigineqarpoq. Mikinn áhuga af því að þetta er svolítið merkileg svona tenging við staðinn sem þeir eru að ferðast á. En þetta er mjög víða, bæði frá Norður-Ameríku. Atuagaq Japanimiusut pingaarput, Indonesiamiusut, amerlanerujussuit maani tuniniarsinnaagaluarpagut, pisiniarfissat suunersut ilisimasuugukkit. Hvað ætli Agnes myndi segja ef hún væri til frásagnar um það að vera Agnes uumasuuguni tusaamasarsuanngorsimanini pillugu qanoq oqassagaluarpa? Qanoq oqassanerpunga, tupinnaqaaq, taamatut tusaamasanngorsimammat. Ógæfukona skuli vera það, skuli vera orðin svona fræg. Kakkaak. Torrassuit. Asasakka generalsekretæri, Nunani Avannarlerni ikinngutigut, borgmesteri, asasakka eqqumiitsuliortut peqataasullu allat. Tamassi tikilluaritsi. Kulturikkut taama annertutigisumik nunatsinni immikkut nunani avannarlerni suleqatigiinnikkut taama annertutigisumik akuttusuuni tamaani takusaratta pikialaartitsisoqarnera Naalakkersuisuni nuannaarutigisorujussuuarput. Taamaattumik Kommuneqarfik Sermersooq Napalu qujanarujussuaq kulturi eqqumiitsuliornerlu pillugit sammillugit taamatut pikialaartitsinermut suliniuteqarassi. Vi havde cirka 300 besøgende fra Norden, alt i alt. 150 af dem var kunstnere, og det var bands, og det var billedkunstnere, og det var teater, skuespillere, instruktører, alle mulige slags kunstnere. Og så havde vi også ret mange besøgende. Vi havde en gruppe journalister, og generalsekretæren for Nordisk Ministerråd kom. Vi havde formanden for Kunst- og Kulturudvalget i Nordisk Råd, som også deltog. Der var en masse embedsfolk fra det nordiske samarbejde, og Napas søsterinstitutioner ude i Norden. Det Nordiske Hus i Reykjavik, det Nordiske Hus i Færøerne, Kulturinstituttet i Helsinki i Finland, og også fra Åland, de var her også alle sammen og så, hvordan vi gjorde det her. Det er ret sjældent, at vi får samlet Norden på den måde. Det var også egentlig virkelig af vores ambitioner, at vi skulle tage centrum for Norden og så tvinge det til Nuuk og til Grønland. Og de kom, og de var her, de var med, og vi havde virkelig en nordisk fest under den festival. Ricochet, you take your aim. Fire away, fire away. You shoot me down, but I won't fall. I'm titanium. You shoot me down, but I won't fall. I am titanium. I am titanium. I am titanium. Hjónin Bergþóra Valgeirsdóttir. Peeruffiutoorimi Linda Briggami aappariit savaatillit, savaateqarnermik takornarialerinermillu saniatigut tuttunik tunisassianik ingerlataqarput. Linda Brigga ataatsimoorullugu savaateqarfiuvoq, 500-nik savaateqarput, 50-inillu nersussuaateqarlutik. Og jeg kom náttúrlega til Helsingør. Ukiut pingasut matuma siornagut toqoraavik pilersinneqarpoq. Piffissaqaratta pilersipparput aamma isertitaqalaarniarluta. Og þá var þetta líka hugsað, sko, ekki bara fyrir hreindýrin. Pilersinnerani tuttut kisiisa eqqarsaatiginngilagut, aammali savat nersussuullu neqaat, taakkuli suli tikinngilagut. Toqoraavimmik pilersitsiniaraanni akuersissuterpassuit pissarsiarineqaqqaartussaapput. Tuttunut tunngasunngitsut allalli allaffissornartupilussuupput. Taava eqianarsisarpoq, tamanna ajornartorsiutaavoq. Allaaqqutigaa tuttut qaqqami toqunneqartarmata taamaallaallu maani suliarineqarlutik. Savat nersussuillu maani toqunneqartarnissaannut akuersissuterpassuussapput. Það er bara hellingsleyfi, það er bara heljanna. Tuttunik pilaasarfiup illutaata oqaluttuassartaa alutornartuuvoq. Tassanngaannaq atortorpassuanngorput. Containeri ataaseq igalaat aningaasaqarnermut ministereqarfimmeersut ikkunneqareersimalerput. Taanna oqaluttuarilaariaruk. Ilaquttatta ilaat aningaasaqarnermut ministereqarfiup igalaavinik piiaavoq. Iluatigaakkalu ataatagalu atorluaaniartuugatta maanngaappagut. Kusanaqaat. Maani aningaasanut silaqartoqanngilaq, ajunngilarli. Ukiut pingasut ingerlareersimapput aallartinniarnermi qanoq ingerlavisi? Aallartinniarnermi ajornartorsiuterpassuupput, taamak oqarluaannaraanni aallaqqaammut illuliornissamut akuersissutiseqqaarnissaq puigorneqarpoq. Tupinnartumik iluatsipallappoq, ataataga illumik isumassarsisuuvoq, annermik suliaraa, piffissaq sivikitsoq atorlugu piareerpoq. Sem slíkri, sko. Algjörlega frá A til Ö. Þetta er náttúrlega á hann stóran part í þessu. Tuttunniarnerup nalaani suliassaaleqinngeqaagut, susassaaleqineq ajorpugut. Isumaqarpunga ingerlalluaannassasoq iluarineqarpormi. Ukiut tamaasa atuisut taakku takkuttuartarput. Illoqarfiit pingaarnersaannit neqilerisut takkuttarput, sapaatillu akunnerisa naanerini neqilerisarlutik. Uumasoq tikiukkukku taava immersuissaatit uumasoq ameerneqarluni suliarineqarnerani immiaartorusaarusukkuit, taava angerlarsimaffinnut karsimut ikillugit apuunneqassapput allagartaqarlutik silaannaarneqarlutik. Sullitamut pisariinnerusinnaanngilaq. Hjalmar Ørn Hafnarfjordimeerpoq, pisanilu Linda Briggamut sullinneqarneq iluarisimaaqaa. Ingerlalluaqaaq, ullaaralaakkut aallarpugut qulinut pisaralugu, ukioq manna ingerlalluaqaaq, taamatut kiffartuunneqalerneq pitsaasunik misilittagaqarfigaara, sulilluaqaat. Bara sinnt þessu vel. Þeir skila kjötinu hérna vel. Neqi pisariaqartitakka aallaavigalugit poortarpaat, kiffartuussineruvoq pitsaalluinnartoq. Ukioq manna juullisiutissarput, mamaqatissaqanngilaq, tuttu mamaqigami. Hreindýrið, mjög vel eldað, það er alveg frábært. Heyrðu, minn Tuttutara ukioq manna mikigami 80 kiiluulluni. Qanorli angitiginera apeqqutaanngilaq. Ikinngutit peqatigalugit tuttunniarluni namminermini pissarsinarpoq. Pingajussaanik maaniippunga, aatsaat aallartippoq. Haustið sem ég kem og hérna, þetta er bara rétt að byrja, það er bara rétt að byrja, sko. Fyrir þremur árum ákváðu Ukiut pingasut matuma siornatigut maani najugaqartut takornarialerinissamik aalajangerput. Suliassaqarluarpoq, inuit 13-it unnuisinnaapput. Tassannga isertitat savaatilittut amigartoorutit matussusertarpaat, oqimaaqatigiissitsipput. Islandimi savaatillit tamarmik taamaakkunarput, saniatigut takornarialerillutik. Suliassaaleqinanngilaq. Taamaaliornikkut allami suliffissarsiortariaqanngilaq, siusinnerusukkummi ruuanik naatitsisarpugut unitsipparpulli. Maanngaanneerputit. Maani inunngorlungalu perorpunga. Ilitsoqeqqaaravit maannamut maaniinneq qanoq allanngorsimava? Allanngorsimaqaaq, aqqusineq tusanngunaqaaq, angallanneq annertusisimaqaluni. Mannali uummateqarfigivara, illoqarfimmi inuusinnaagunanngilanga. Ekki þrifist mikið í þéttbýli, held ég. Svona til lengri tíma allavega. Tamakkuupput ullumikkut takutissinnaasagut, tulliani aallakaatitseqqilerutta isiginnaarniarisi ajunnginniarisilu.